la prueba de sonido de escape. Pues no suena nada mal, ¿eh? Uy, no, sí. Me está gustando mucho. Este era para la Preciosa. Por eso no se lo quiero soldar y quiero poder tener la opción de estarles cambiando el escape. Pero creo que como esta moto tiene ya su fibra de carbono, este escape le va a quedar de poca madre. Curiosidad, a ver cómo suena así. Ya me quedé sordo. Listo, amigos, vamos a escuchar cómo se oye el escape que le acabamos de colocar a la CF Moto. Bueno, amigos, déjenme cierro la chamarra porque sí está fresquecito el aire. Aparte de que se ve muy chula la chamarra. Pues por el túnel yo creo que no, o bueno, igual y sí, pero es que está a vuelta de rueda el tráfico, no vamos a poder pasar muy fuerte que digamos. Y pues bueno, también quería aprovechar este video para estrenar esta preciosa chamarra Dainese, amigos. Como ven los colores, me encanta, está hermosa. Las protecciones, ni siquiera les he quitado el plástico de que es nueva la chamarra. Y pues bueno, amigos, ahorita a ver si no hay mucho tráfico para tratar de probar escape, a ver cómo se escucha, a ver si se oye al 100 y me darán sus opiniones. Ahora sí, aquí es donde la vamos a calar, amigos. Amigos, bueno, no sé si me estén escuchando bien, espero que el audio sí esté aceptable por lo menos. La moto arranca un poquito mejor, o será mi sensación por cómo se escucha ese escape al arrancar. La verdad sí noto una diferencia de, pues, sobre todo de adrenalina, ¿no? De emoción, porque wow, está genial. Yo sé que puede tener otro escape que se escucha un poquito más, pero sinceramente este me pareció perfecto. No se escucha tan ruidoso, se escucha muy bien. Incluso tiene la opción de ponerle el DB Killer, se escucha un poquito más sedito, pero yo se los decidí quitar y pues me parece que está muy bien. Y de la chamarra, pues no mames, esta chamarra neta
ni la quiero usar, o sea, la he usado 2 veces. Una nomás me la medí de una vueltita y esta vez nomás para andar tirando rostro literal.